Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн хальхи ӑсталӑх центрӗнче «Тӑнӑҫлӑх пиллекен пирӗштисем» ятпа курав уҫӑлчӗ. Кун пирки черетлӗ сюжетра. Курав яланхисенчен улшӑнса тӑрать. Пӗр ӳнерҫӗ пирӗштине ҫын сӑн-сӑпачӗ евӗр кӑтартса панӑ пулсан, тепри вӗҫекен слон ҫурине ӳкерсе кӑтартнӑ. Выставкӑна Чӑваш Республикине илсе килни те ахаль мар. Проекта пуҫарса яракан Красноярск хулинчен килнӗ Олег Ровдӑн амӑшӗ пирӗн тӑрӑхри Шӑмӑршӑ районӗнчен. Ҫавӑнпа курава тӑратнӑ ӗҫсен шутӗнче чӑваш ҫӗрӗпе ҫыхӑннӑ пирӗштисем пӑхса тӑраҫҫӗ ятлӑ картина пур. Ун ҫинче Олег Ровдӑн пӗчӗк хӗрӗн сӑнӗ. Ачан аллинче чӑваш букварӗ. Ашшӗ каланӑ тӑрӑх, вӗсем халех виҫҫӗри Янӑна чӑваш алфавичӗпе паллаштарма тытӑннӑ. Кураври ытти ӗҫсенче кашни курма килекен хӑйне хӳтӗлекен пирӗштин сӑнарне палӑртма пултарать. Ку курав Красноярск хулинче пуҫланса кайнӑ ӗнтӗ. 2 апрельте вӑл малтан пуҫланса кайнӑ. Вӑл автор питӗ вирлӗ чирленӗ пулнӑ та вара ҫав кашни кун вӑл пирӗштисен сӑнарне ӳкернӗ. Вара кашни кун ӳкернӗ сӑнар и ун чирӗ иртсе кайнӑ. Вот ҫавӑнпа та вӑл пирӗшти вӑйне чӑнах та ӗненсе ҫавӑн пек традици кӗртес тенӗ. Ҫак экспозицин тепӗр уйрӑмлӑхӗ – кунта килекенсем хӑйсем пирӗштин ҫуначӗсем ҫинчи тӗксене ӳкерсе пӑхма пултарни. Йӗркелӳҫӗсем каланӑ тӑрӑх, ӳкернӗ чухне ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа телей сунмалла. Чӑннипех те ӗненсе ӗҫлесен хавал хӑйне нумай кӗттермӗ теҫҫӗ вӗсем. Пӗтӗмӗшле ӳкерсе пӗтернӗ ӗҫ вара кайран асӑнмалӑх Шупашкарти ӳнер музейӗн хальхи ӑсталӑх центрне юлӗ. Паян эпир куратпӑр выставка нихҫан та пулманни. Таҫтан илсе килнӗ пире кӑтартма питӗ лайӑх, питӗ илемлӗ, питӗ чипер картинӑсем. Ҫӗнӗшӗ картинӑсем эп нихҫан та курман. А паян эп питӗ хам та телейлӗ ҫын. Куна курса и веҫ кампур чӑвашсем килӗр, пӑхӑр, савӑнӑр. Илемлӗ курава пирӗн республикӑра ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшчен пырса курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков.